Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua no los yog nyob rau hauv YouTube no tag nrho nej sawv daws yom. Hnub no kuv zoo siab os, zoo siab kuv yuav rov qab los hais ob peb lo lus tso rau saum YouTube no. Thov sawv daws ho zam txim pub rau kuv thiab nej ho los koom kuv ib pliag na. Ua ntej ntawd thaum nag hmo ntawd kuv tau hais ib qho los mus thov kev pab ntawm kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias kuv tshooj YouTube nws tau muaj teeb meem es ib yam li tias es xiab tsis los nws tuag dollar lawm no yom. Kuv tau los mus thov kev pab ntawm kuv ib tsoom phooj ywg hais tias yog leej twg txawj kho no ces thov nej pab kho rau kuv no yom. Tiam sis no ua ntej ntawd ces Noob Zeb twb kho rau kuv lawm, sis hais tias nws ntshe nws cia ntev ntev, kuv tshooj YouTube ntawd ntev ntev lawm ces kuv mam li kom Noob Zeb kho ces Noob Zeb kho ces nws tsis qhib na, nws tsis qhib dollar rau kuv ces kuv xav tias ntshe xyov yog Noob Zeb tsis khoom es nws tsis kho los, los xyov yog es nws kho es tsis qhib no ces kuv thiaj li tau los mus hais ob peb lo lus los mus thov kev pab. Tiam sis thaum kuv hais li ntawd tag ces nws twb ho, Noob Zeb yeej xub kho ntej lawm tiam sis kuv hais li ntawd tag ces hmo no kuv pw ces ua cas pw pw na kuv tshooj YouTube ho cia li rov qab qhib dollar lawm yom. Qhib dollar ces Noob Zeb thiaj li sau ntawv rau kuv hais tias Noob Zeb twb kho lawm tiam sis ntshe nws tsis tau qhib xwb no ces kuv mam li mus saib no twb ho qhib dollar lawm es kuv zoo siab yom. Kuv zoo siab os, zoo siab ua tsaug rau Noob Zeb hais tias no Noob Zeb yog ib tug neeg es siab zoo los yog siab loj siab dav kawg nkaus li. Tej zaum es yuav tsis muaj dab tsi yuav los mus pauj tau Noob Zeb cov txiaj ntsig yom. Rau qhov ua yam li nag hmo kuv hais rau nej ntawd, kuv tshooj YouTube ces kuv yeej siv sij hawm los mus tau ib lub xyoos nkaus no lawm. Ces qhov phaj ces nws yeej, qhov qhib dollar ntawd ces nws yeej qhib ntev ntev lawm tiam sis kuv kom lawv taab rau kuv ces lawv taab tsis xum npuas ces thaum es nws qhib dollar ntawd los kuv ho mus kom thaum taab ces nws muaj nws ib tug taab ces thaum qhib ces kuv ho mus kom nws muaj nws ib tug qhib no ces lawv kuj ua tsis xum npuas rau kuv thiab ces yus tsis paub ces lawv tias tau lawm no ces yus tsuas paub hais tias tau lawm no xwb na. Ces yus tsis paub hais tias xyov nws tshuav pes tsawg npaum li cov rooj vag, tshuav pes tsawg lub rooj vag nws mam li dhau na ces yus xav tias npaum txoj kev ncaj ncaj yuav tsis muaj rooj vag li es cia li ncaj nraim mus xwb no tiam sis cov paub ces hais tias muaj ntau tom rooj vag heev nws thiaj li yuav mus dhau thiaj mus txog rau teb chaws Amelikas no na yom ces no nws thiaj li rov qab tuag dollar dua. Ces thaum nws rov qab tuag dollar dua lawm ces kuv yeej xav lawm hais tias yog tsis muaj leej twg yuav pab tau kuv ces kawg tso tseg lawm xwb tiam sis ho kuv khuv xim tias twb ua los ntev lawm es tsis xav tso tseg thiab ces thiaj li thov thov hais tias leej twg txawj ces kom ho pab no tiam sis ua ntej ntawd Noob Zeb yeej xub kho rau lawm tiam sis kuv tsis paub ces kuv xav tias ntshe nws tsis khoom kho ces xyov nws khwv khwv thiab yeej tsis pom nws nyob rau hauv fev li thiab ces xyov nws puas yuav khoom kho los tsis khoom thiab tsis tag li ntawd los no xyov puas yuav kho laib no ces kuv thiaj li los mus hais ib los li ntawd rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws tiam sis nws twb ho kho laib kuv tshooj YouTube ciaj lawm thiab es ua tsaug Noob Zeb, ua tsaug rau koj thiab. Koj kuj yog ib tug neeg siab loj siab dav los yog tias koj khwv khwv kawg nkaus li, koj txoj hauj lwm ces tsis yog tias yuav los mus kho peb tej YouTube xwb, koj txoj hauj lwm ces koj yeej a xij khwv noj khwv haus ntau tsav ntau yam, koj yeej khwv khwv kawg nkaus li tiam sis peb yeej tsis paub hais tias koj khwv li tag nrho peb txhua leej txhua tus sawv daws yeej los mus thov koj thiab los mus kom koj kho xwb, koj kho peb tej YouTube los yeej tsis muaj ib tug yuav muaj ib qho nyiaj rau koj los yog tias koj ho yuav yuav leej twg ib qho nyiaj koj yeej cia li kho dawb kho do los ntawm koj lub siab dawb paug xwb. Es zoo siab thiab ua tsaug rau koj, txawm hais tias tsis muaj dab tsi rau koj los ib lo lus qhuas ua koj tsaug xwb. Yog hais tias tom ntej no YouTube ho tau nyiaj raws li lub siab xav lawm los yeej yuav tsis tso koj pov tseg los yog yeej tsis pub koj tu siab li no na yom. Es kuv zoo siab thiab qhia rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws paub hais tias nag hmo kuv hais li ntawd tiam sis Noob Zeb twb ho kho laib kuv tshooj YouTube rov qab ciaj lawm es kuv zoo siab hais tias tej zaum kuv yuav tau nrog nej mus hais kwv txhiaj los yog tau nrog nej ua movie ua si thiab. Nyaj kuv yuav tsis tau ploj ntawm nej mus thiab yog tias kuv tshooj YouTube tsis ciaj ces tej zaum peb yuav sib plam mus lawm, tiam sis yog kuv tshooj YouTube twb ho rov qab ciaj lawm ces kuv zoo siab hais tias kom kuv ib tsoom phooj ywg nej tsis txhob tso kuv pov tseg es peb thiaj li tau ua ke. Tom ntej no dhau tej kab mob no peb thiaj li tau sib caum sib coj mus hais kwv txhiaj los yog mus ua si rau txhua txhua qhov, sib ntsib nyob lub teb chaws twg los peb sib ntsib peb thiaj li pom qab yuav sib hu thiab thiaj paub tias, ob, tus no yog kuv ib tug phooj ywg es peb twb sib paub hauv YouTube lawm. Ces peb thiaj li yuav muaj kev phooj kev ywg dav dav los yog ntau ntau los yav tom ntej thiab. Es kuv zoo siab os, zoo siab rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej tsis txhob tso kuv pov tseg na. Tau ib ntus no zoo nkaus li kuv kuj tsis los ua dab tsi rau hauv no lawm thiab ces kwv txhiaj los tsis hais, ua dab tsi los kuj tsis ua lawm thiab. Vim rau qhov tias ib qho ces zoo nkaus YouTube tsis tshua xu npus ces pheej muaj ntsis ntshai thiab, ho qhov tuaj los yus yeej tsis muaj tswv yim thiab. Tswv yim los yeej tsis muaj yuav ua dab tsi rau, hais kwv txhiaj los kuj hais tsis zoo tsis muaj neeg saib, ho ua movie los kuj ho tsis muaj txiv neej los nrog peb ua movie thiab ces thiaj li pheej ua tso ub tso no tsis cuag ncua. Ces zoo nkaus kuv ib tsoom phooj ywg nej puav leej tsis tshua caum kuv los yog nej yeej tsis tshua caum kuv lawm, kuv muab saib los mus ces sawv daws yeej tso kuv tseg coob lawm es yeej tsis muaj neeg twg caum kuv heev lawm thiab sis kuv thov nej tsis txhob tso tseg es peb ho sib caum los yog sib pab txhawb nqa los yav tom ntej na. Sib pab txhawb nqa los yav tom ntej es kom peb ho thiaj li coob. Yog tias nyob nyob es ho cia li tso tseg ib tug tsis tuaj hauv no lawm ces zoo nkaus tsawg zuj zus lawm thiab es peb ho sib pab txhawb nqa mus kom peb ho muaj phooj muaj ywg, peb thiaj li tau los mus sib ntsib mus txog qhov twg los peb thiaj li tau los mus sib ntsib sib cuag thiaj muaj lub chaw so no yom, thiaj pom qab sib hu pom qab sib nrhiav. Es kuv zoo siab os, hnub no kuv los mus ntsib nej thiab los mus tham me me li no rau kuv ib tsoom phooj ywg, tham qhia rau nej hais tias kuv tshooj YouTube twb ho rov qab ciaj lawm. Qhov ciaj ntawd ces twb yog Noob Zeb yog tus kho es nws thiaj li ciaj no na. Qhia khav li ntawd rau kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws paub li ntawd. Es kuv zoo siab thiab los qhia rau nej li no xwb, muaj dab tsi los peb mam li ho sib tawm tswv yim ua movie. Qhov tseem ceeb thiab ces xav kom tau li ib ob tug txiv neej los mus nrog peb ua movie ua si thiab sis cas zoo nkaus nim no txiv neej tsawg tsawg tas zog li lawm ces tsis muaj txiv neej li ces peb tsis muaj txiv neej los ua movie, ho hais kwv txhiaj los tsis muaj txiv neej los nrog peb hais kwv txhiaj li lawm thiab ces nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Yus cov poj niam mus hais xwb los kuj tsis tshua muaj neeg saib li, tsis lom zem thiab, npaum li nrog ib tug txiv neej thiab thiaj li lom zem. Ho yus ho tsis muaj ib tug txiv neej ces tsis pom qab yuav ua movie dab tsi thiab no ces peb thiaj pheej ua dab tsi los ua tsis cuag ncua ces ua dog ua dig tso tseg, ua dog ua dig ces tso tseg no xwb. Zoo nkaus peb cov YouTube ces cia li yuav nres li, tsis paub hais tias xyov tom ntej no yuav mus tau los yuav mus tsis tau. Yuav kom tau tau nyiaj ces ntshe yuav tsis tau li no. Peb cov niag me nyuam YouTube xwb ces tej zaum yuav tsis tau nyiaj li, tiam sis peb ua kom peb tej kev phooj ywg tsis txhob tu es peb ho tau los ua phooj ua ywg nyob ua ke hauv no mus kom ntev ntev. Txawm hais tias tej hnub peb ho mus dab tsi los kom nej ho paub, ho nej mus dab tsi los kom peb ho paub peb ho pom no xwb. Ho yuav kom hais tias, o, kuv tshooj YouTube es kuv yuav tsum tau nyiaj ib hlis npaum no pua no ces yeej tsis muaj hnub hais tias yuav cia siab tau li yom. Rau qhov luag tej cov tau tau nyiaj no mas lawv yeej nrov tshaj yus thiab, luag yeej ua movie los yog hais tias ua ntau tsav ntau yam rau hauv ces yeej muaj muaj neeg txawv teb chaws saib ces ua ib yam li nag hmo es kuv txawm hais ob peb los muaj ntsis hnyav tsawv rau hauv no, luag tej ces zoo nkaus li luag zoo nkauj ntxim ntxim hlub ces twb tsis yog luag lo lus los mus thov hais tias kuv thov kev pab no los ib tug los mus thov, ib tug phij xej sab nraud los mus thov tias, o, xav thov kev pab los ntawm ib tsoom phooj ywg nyob txawv teb chaws los ib yam, nyob teb chaws no los ib yam, tus muaj li cas pab li ntawd es los mus pab me ntsis rau tus no no xwb ces sawv daws twb sau nthwv los mus pab nyiaj pab txiaj yom, tiam sis yus no kiag na, no yus yog ib tug neeg es tsis tshua ntxim hlub ces yus txawm los mus thov kev pab npaum twg es yus ho txom nyem. Ua li nag hmo kuv hais ob peb los ntawd no, luag tej ces luag zoo nkaus li luag zoo nkauj thiab luag muaj hmoo los cas luag xav tau kev pab ces luag txom nyem ib qho dab tsi, piv xam li luag ho yuav toob kas ib qho nyiaj ua dab tsi los luag ib lo lus thov kiag tias kuv thov ib tsoom phooj ywg sawv daws leej twg pab tau li cas los pab li ntawd rau kuv ua li no no los yeej muaj tus pab yom. Piv xam li cov ua movie los yog cov nrov nrov lawm los Hmoob Mes Kas los yog tej ntawd yeej tseem pab pab kawg nkaus thiab, tiam sis tej zaum ntshe yog luag tej muaj hmoo los yog luag ntxim hlub ces luag thiaj muaj tus pab, ho yus ces no yus tsam txom nyem muab piv xam ib yam li kuv no kiag, yus lub xov tooj ho thaij tsis tau movie li, thaij tsis tau ntau, yus ho npaj tsis txawm thiab no yom, npaj tsis txawm ces ho tias, o, kuv xav thov kev pab ho tias ib tsoom phooj ywg peb cov Hmoob Nplog mas yog pab tsis tau, tiam sis cov phooj ywg nyob rau txawv teb chaws es cov los yeej ib txwm pab pab cov neeg txom nyem, pab ua ntu zus, yus yeej pom pab pab cov neeg txom nyem tas zog no, cov twb tsis txom nyem, cov ua ua movie tej ntawd nrov nrov hu hu nkauj nrov nrov tej ntawd los cov nav loob los ib yam. Es cov neeg txawv teb chaws, cov Hmoob txawv teb chaws los yeej pab pab los mus ua ntu zus, yus xav tias yog zoo li ntawd lawv twb pab pab cov ntawd es yus ho mus los mus thov seb puas muaj leej twg pom txog hais tias yus yog ib tug neeg es yus xav tau kev pab thiab es lawv puas kam pab me me rau yus. Tiam sis ua yam li nag hmo kuv hais rau nej ntawd, yog tias yus los mus thov kev pab no ces luag tej yeej tsis saib yus li lawm. Cuag li cov tib neeg hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj neeg pom yus li lawm. Tiam sis yog lwm tus los mus thov kev pab no ces lawv ho pom kawg. Lwm tus los mus thov kev pab no mas lawv ho pom thiab lawv ho pab. Tus pab li cas los muaj, tus pab 50 los muaj, tus pab ib ob puas los muaj, tus pab li cas los pab. Ho yog yus no ces yus los mus, yog yus no ces yus los mus thov tias, o, thov kev pab ib tsoom phooj ywg es cov nyob txawv teb chaws es thov seb leej twg ho pab tau li cas los thov nej pab es seb kuv pom tau ib qho nyiaj los mus sib ntxiv yuav ib lub xov tooj rau kuv ho thaij movie los yog hais kwv txhiaj tej ua si es seb ho pom no tawm tau ntawm txoj kev txom nyem me me no. Tiam sis yus los mus thov kev pab ces zoo nkaus li es yus cia li tsis muaj leej twg pom yus li na, tsis muaj neeg pom yus thiab tsis muaj leej twg tig pob ntseg los mus mloog txog yus hais tias yus xav thov kev pab dab tsi, es yus lub neej ne yus ho txom nyem dab tsi yus ho yuav los thov kev pab es zoo nkaus tsis muaj ib tug neeg pom yus thiab tsis muaj ib tug neeg yuav pab txog yus li mas yus muab xav xav los tu siab kawg nkaus na. Hais txog nqe no ces yeej tu siab kawg nkaus li yom. Rau qhov yus twb pom es peb cov Hmoob Nplog thiab cov Hmoob Nyab Laj es cov ntsib kev txom nyem Hmoob Meskas mas pab kawg kiag nkaus li, tiam sis yus los mus thov kev pab mas lawv tsis pom yus li, ntshe yog yus tsis nrov, ntshe lawv pab cov nrov nrov xwb, yus tsis nrov thiaj tsis muaj neeg pab. Tiam sis txawm zoo li ntawd los kav liam, thov kom peb cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube no peb ho sib pab txhawb nqa es peb tsis txhob tso tseg, peb sib pab sib txhawb nqa kom peb ho cov YouTube tsis txhob nres xwb ces qhov no yog ib qho zoo lawm. Es kuv zoo siab os, zoo siab thiab hnub no kuv los mus tham ob peb los li no rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, qhia rau nej paub hais tias kuv tshooj YouTube ces Noob Zeb twb rov qab kho, nws twb rov qab ciaj li qub lawm thiab. Es nyaj kuv yuav tau nrog nej hais kwv txhiaj los yog ua movie li no mus ntxiv no xwb. Es zoo siab peb mam li ho rov qab sib ntsib dua rau lwm clip video na, sawv daws nyob zoo os.